Ale teraz cofnijmy się jeszcze dalej w czasie, do okresu, kiedy skorupka zaczęła czymś za młodu nasiąkać. Okres był bardzo bajkowy, a sprawiła to kompozycja pewnego zespołu. Kompozycja bardzo długa. Echa i zespół Pink Floyd. Nad głową albatros wisi nieruchomo w powietrzu, a poniżej szalejące fale przelewają się przez labirynty koralowych grot. Echo dalekiego czasu płynie przez piasek, a wszystko jest zielone i takie podmorskie. Nikt nie wskazał nam tej ziemi. Nikt nie wyjaśnił. Nikt nie wie, co, gdzie, dlaczego i jak. Coś jednak budzi się. Coś próbuje pełznąć w kierunku światła. Nieznajomi mijają się na ulicy. Czasem przypadkowo spotykają się ich spojrzenia. Ja jestem tobą. A to, co widzę, to ja. Pozwól, że wezmę cię za rękę i poprowadzę przez tę ziemię. Spróbuję zrozumieć. Tego utworu należy słuchać z zamkniętymi oczami. Wydaje mi się, że wytwarza on wtedy taki nastrój, w którym możemy uwolnić podświadomość. I gdy dochodzi do kulminacji, zanim jeszcze powróci partia wokalna pod koniec, będziemy mieć wrażenie, że jesteśmy bardzo blisko z czymś pięknym i z czymś zarazem bardzo smutnym. I że to coś będzie jak gdyby tuż przy nas. Wystarczy wyciągnąć rękę. Będzie nam się wydawało, że znamy odpowiedzi na wszystkie pytania. A potem okaże się, że nie pamiętamy i nie wiemy zupełnie nic. No one calls us to move on, and no one forces.
streaming in on sunlight wings, a million bright ambassadors of morning. No one seems beloved, no one makes me close my eyes, so I throw the windows wide, all to you cry. Każdego dnia bezchmurnie spadasz na moje budzące się oczy, zapraszając mnie, żebym wstał. I przez okno wlewa się strumień słonecznych promieni, a wraz z nimi milion jasnych ambasadorów poranka. I nikt nie śpiewa mi kołysanek, nikt nie sprawia, że zamykam oczy. Tak więc szeroko otwieram okna i wołam ciebie poprzez niebo. Naiwne marzenia 14-latka o miłości. Na śnieżno-białym latawcu napiszę złotymi zgłoskami słowa kocham cię i puszczę go wysoko w powietrze, by wszyscy widzieli.